Guðmundur Rafkell Gíslason nafn sem margir tengja við norðfirsku hljómsveitina Sue Ellen sem gerði garðinn frægan hér á árum áður. Hann hefur nú gefið út sína þriðju sóloplötu sem ber nafnið Sameinaðar sálir en þar á undan höfðu komið plöturnar Íslensk tónlist og Þúsund ár. Hvert sem er, hvernig sem fer, ég trúi alltaf. Já, þessi plata kemur henni svona fljótt í kjölfarið á síðustu því að hinn platan kom út 2017, lok árs og hún gekk einhvern veginn bara vel, fekk ágæti spilun og við spiluðum svolítið víða og fórum með hans allan til færi á svona og ég var bara svo miklu stuði eftir þá plötu að ég bara hélt að var hann að semja á fullu og ég, fyrsta hugsunum var bara að ég kem með aðra plötu bara innan árs. En síðan sögðunum menn við mig heikum við verður nú aðeins, svona slakkust það er kannski full stutt á milli. Þannig að ég beið aðeins en ekki mjög lengi og hélt að varum að semja. En þannig að ég, síðan fór ég bara í þessa plötu og hérna og þar síðustu plötu þá var hljómsveit frá Neskaupstað sem spilaði með mér sem heitir Coney Island Babies. Og þeir eru að mikinn heiðu skilu fyrir að nenna að gera þetta með mér. Og ég ákvað að ég legg þetta ekki á það aftur, ég byði það ekki um þetta sko. Því að mig grunaði að þeim myndi kannski segja já ef ég myndi byði þá, en það var bara til ómikið smælst. Síðan byrjaði ég að gera svona pröfu upptökur hérna heima hjá mér og þá frétta náði Hafsteinn bassaleikari í Coney Island Babies og hann sagði við mér hérna, komi á ég byggja að spila með þið bassa bara í pröfu upptökunum og svona og ég sagði bara, jú, það var kannski lega, bara fá einn til að hjálpa mér. Og þá kom trommuleikarinn líka, hérna, Jón Knútur og spurði hérna, heyrðu, á ég ekki bara trommina og svo pröfu upptökum líka gömmið þessi þú ert aðeins á hann að borð og þannig endaði dæmið að við semst gerðum undirbjögum plötuna þrír saman og svo hafði ég sambandi Jón Ólafsson aftur sem var upptökustjóri á síðustu plötu og hann kom svo inn í dæmið og svo fengum við líka Steppa Mag gítarleikara sem kenndi við Geirfuglana og hann í SSOL með Helga Björns og fleiri hljómsveitum og saman tókum við semst upp grunnana þessar plötu hér í Neskaupstað í maí í fyrra. Og svo var platan eiginlega tilbúin síðasta haust en ég ákvaði semst að því ég mundið allt í henni að var að vera 50-ur að það væri gaman að gefa þetta út samtímis því að vera 50-ur núna í febrúar. Og einmitt í febrúar á sjálfu 50s afmælis árinu var tónlistarhátíðin Köld haldin í fyrsta skipti og þar var Guðmundur heiðraður fyrir framlag sitt til tónlistar á Austurlandi. Þeir semst ákvaðu sem halda hátíðina að heiðra einn austfirskan tónlistamann á hverju ári ætla að gera það semst næstu ár. Í samstarfi tónlistarmiðstöð Austurlands og þeir semst ákvaða að heiðra mig fyrstan á þessari hátíð og það var náttúrulega bara, veist, góð tilfinning. Sitja þau saman í ró samband sem lifði og dó Perla er lag af nýju plötunni sem að Bubbi Morten syngur með Guðmundi. Lagið fjallar Alzheimer-sjúkdóminn og hefur fengið töluverða spilun, enda sannarlega sérstakt yrkisefni í poplagi. Þinn hugur er flóginn á braut og árin í aldanna skaut. Já, það virðist vera að það lag hafi snert einhverju tau og ég fengið alveg gríðarlega mikið þakklæti frá fólki allstaðar að landinu og ég svo sem gerði mig grein fyrir því þegar ég var búin að semja lagið og spilaði fyrir vin minn sem að átti þá veika móður á Alzheimer og textin er svona tengdur eða byggður á þeirri sögu. Þannig að Halli vinur minn gítarleikari svo alveg en mamma hans var veik þegar ég samti þetta lag og hún er dáin núna fyrir Alzheimer og ég gerði mig grein fyrir því þegar ég spilaði lagið fyrir Halla að það að ég hitti á einhverju taug og ég ræddi síðan textina við hann og svona og ég hugsaði með mér að hérna svona ef vel tekst til þá held ég að svona aðstandendur Alzheimer sjúklinga muni semst hérna kveikja á þessu lagi og hérna og já fatta textana og kannski skilja tilfinninguna og svona hugsa mér að þetta er svona kannski ekki stór hópur en það sem ég gerir mér ekki grein fyrir að hópurinn ennþá tölvert stór og það er líka fullt af heilbrigðisstarfsmönnum sem hafa reynslu af því að umgangast Alzheimer sjúklinga og flestir sem eru bara komnir yfir miðan aldur jafnvel yngri þekkja eldra fólk skilur. Þannig að menn tengja við þetta á svona ýmsan hátt. Þannig að ég hef enga tölu á
tölvupóstum, vinabeðnum, skilabóðum og messenger frá fólki sem er að segja mér frá sinni upplifun að laginu og það er rauninni bara stórkostlegt sko, fyrir tónlistamann að upplifa það og síðan höfðu semst allsami samtökin líka sambandi. Ég hafði mér alltaf hugsað mér að láta þau vita af laginu svona, þegar þau voru semst fyrir til og þá kom í ljós að þau eru með átak sem heitir heilavinur.is, þeir eru að safna semst undirskriftum á síðunni og biðja fólk að gerast heilavinir og ég rauninni bara fór inn í það átak með þeim og hef verið að minnast á það list, í viðtölum og gera það hér með að biðja fólk að fara inn á heilavinur.is og skrá sig þar og þar fær maður bara smá fræðslu til ykkur enga stund. Tímarnir hafa sannlega breyst og það að gefa út plötu á tímum Sue Ellen á 9. og 10. áratug síðustu aldar er ekki það sama og gefa út plötu í dag. Já, þetta er alveg mjög ólíkt sko og þetta hefur bæði kosti og galla sko. Þegar við vorum að gefa út tjens, plötur í Sue Ellen og geisladiska þá seldist þetta mjög vel og gat borgað stóran hluta kostnaðinum við útgáfana og jafnvel allan ef að vel gekk sko. Núna seljast diskar og plötur frekar lítið sko. En samt hef ég selt alveg fullt af geisladiskum, það bara gengið mjög vel. En hérna, en í þá daga þá var kannski svolítið flókið fyrir hljómsveitin að landa koma sér á framfæri. Við þurfum að fara til Reykjavíkur í útvarpsviðtöl og sjónvarpið og reyna að spila sem víðast á dansleikjum og tónleikum og allt þetta sko. Núna getur komið þér alveg þokkalega framfæri að gera neitt af þessu sko. Til dæmis núna í kjölfarið þessari plötu er ég ekki búin að halda einu tónleika. Að gefa út heila plötu er mikil vinna, sérstaklega samhliða annarri vinnu og fjölskyldulífi. Skyldi því taka við pása eftir útgáfu til að safna kröftum eða næsta plata kannski nú þegar farin að hljóma í kollinum á Guðmundi? Maður ræður sig ekkit alveg sjálfur sko. Ég tek mjög oft upp þennan gítar sem við sjáum undir bakgrunni, rammaskítarinn, í bara í hádeginu sko. Og stundum kemur eitthvað við stuð, þannig að ég teki símann og tek það upp sko. Og stundum gerist ekkit í marga mánuði en ef þú ákveður að gera eitthvað eins og að gera plötu. Þá fer sko allan hjá mér maskínan í gang. Að fara alla leið og gefa heila plötu bara hefur henta mér sko og mér finnst það skemmtilegt. Og eins og þessi plata núna, hún svona er ein saga frá upphafi til enda. Fyrsta lagi heiti Dagur nýr og síðasta lagi heiti Kvöld á enda. Þannig að ég svona hugsa þetta sem svona ferðalagi gegnum einn dag sem getur líka verið svona ferðalagi gegnum lífið. En nú þó sé búið að heiðra þig 50 ára, það merkar engin endalok á þínu ferli. Þú ert ekkert hættu þó sem ég komið með þessa viðurkenningu? Nei, alls ekki sko. Ég sagði það nokkuð stærðum daginn í blaðutæli, mér veist ég bara rétt vera að byrja sko. Líka að ég er svolítið að byrja annan fyrir líka með því að gefa út sóloplötur, þó ég hef gefið út þá fyrstu 2007, svo síðustu 2017 og núna 2020, þá er það svolítið svona nýr ferill sem ég er að hefja og ég er að gera þetta svona meira og minna sjálfur, þannig að lög og textar eftir mig, þó ég hef fengið bæði Jón Ólafsson og Guðmund Jónsson til að semja lög fyrir mig á þessari plötu. Það var kannski ekki beint að ég þyrfti þess að mér langaði bara að fá aðra höfunda að verkinu. Þannig að neini, ég er ekki hættur sko, ég er alveg, ef mér endist aldur og heilsa þá á ég örugglega eftir að gefa plötu hefur 70 sko. Og vonandi einhver að þanga til sko. Hvar ertu núna á fallegum stað? Fjöllin og fjörðurinn vitna það. Í fortíðin kallar